الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Chers frères et sœurs, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zot rapel o koumansman, mo ti mansionn enn hadith kot enn sahabi, li ti pe lir Sourah Kahf. Li finn trouv enn niaz ki pe desann, ki pe koste. So seval inn koumans fer dezord, li gagn per, li finn aret lir Sourah Kahf. Landime, li finn demann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, be ki ti ete sa niaz la? Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, samem ki apel as-sakina tanazzalat lil Qur'an. Samem ki apel latrankilite, sakina, ki finn desann lakoz Qur'an. Finn desann lakoz Qur'an. Wa khassatan, espesialman sa sahabi la, li ti pe lir Souratul Kahf. Li ti pe lir Souratul Kahf. Zot pa remarke, bann frer, bann ki swiv sa listwar depi koumansman, petet, e bann ki fer zefor pou reflesi lor sa soura la, lor so linteryer. Eski zot pa remarke kelkepar, dan zot leker andan, ena enn trankilite koumans desann? Sirtou si zot fer refleksion lor soura la. Zot asize, zot panse, zot relir li lakaz. Zot pa fie zot a leson la. Zot al lakaz, zot reget bann verse la, zot reget so tradiksion, zot reanaliz li, zot reget li. Dousman, dousman, bann frer, inshallah, zot pou santi enn trankilite ki desann dan zot leker. Malgre tou kalite problem antour zot, tou kalite kiksoz ki antour zot, inshallah, nou pou santi enn trankilite ki desann dan sa leker, inshallah. E la, nou finn ariv azordi lor 10em ayat. Bon, si se 10em ayat la, nou finn arive. Kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, إذ أوى الفتية, nou ti aret la semenn pase. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, ti ena bann zenes ki ti al kasiet dan enn kav, e kouma zot rant dan sa kav la, ki premie kiksoz ki zot fer? Zot fer dua. Zot dir, ربنا آتنا من لدنك رحمة. O nou Rab, fer nou gagn depi kot twa enn rahmat. Ti explik sa dua la bien an detay semenn pase. Nou pa pou revinn lor la. Me ti explike sak term la. Answit, li dir, وهيئ لنا من أمرنا رشدا, e prepar tou kiksoz pou nou ki kapav fer nou sitiasion vinn korek. Reyni tou bann kiksoz, tou bann koz, tou bann rezon ki kapav fer nou sitiasion vinn korek. Enn dua ki nou rekomann nou tou pou demande. Se enn dua ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anrezistre dan Koran. Donk, se enn dua ki rekomande pou nou demande. E li fini formile pou nou sa. Kan nou pe gagn bann difikilte, nou sitiasion difisil, pa pe trouv sime, demann sa. ربنا آتنا من لدنك, depi kot twa, enn rahmat spesial depi kot twa, ya Rab. وهيئ لنا من أمرنا رشدا, e prepar tou bann kiksoz pou nou, ki nou sitiasion sanze. Ki nou sitiasion sanze. Si ou ti lakaz, dan verye, sa la. Savedir, bann la gagn move bann latet. Malad latet. Move malad latet. Sagrin, bann frer. Sagrin, bann frer. Sirtou bann frer mizilman ki met zot larzan laba, sagrin zot. Me anmemtan, bann frer, anmemtan, bizin realize, kouma nou ti dir ladernie fwa, pese. Pa panse ou pa fer pese, pena konsekans. Pese pou ena so konsekans. Mwa, mo anvi dir, si pa gouvernman ena rezon, si pa Dawood Rawat enn dimoun bon dimoun, mo pa anvi dir sa la, mo pa anvi al dan bann detay la. Kisannla ki ena rezon, kisannla ki ena tor, mo pa kone. Me mo anvi dir bann mizilman ki met zot kas laba. Ler ou pe met ou kas, enn parantez, enn parantez, parski se laktialite. Ler ou pe met ou kas laba, ou pe met ou kapital, ou pe met 1 milion, 2 milion. Bann la pou investi sa, answit zot pou donn enn profi lor la. Si bann la gagne, ou gagne. Korek, ena problem. Si biznes la inn flerir, bann la fer profi, zot donn ou. Alhamdulillah, korek. Me kan bann la perdi, sipoze perdi osi. Selman ki, kouma li vini? Enn lot term, zot apel li super cash roll back, sa ki zot apel sa. An lot mo, se fixed deposit. Se fixed deposit sa. E lintere, mo dir lintere, si mo dir ou pese, ena lefe sa. Ou gagn konsekans sa. Malerezman, ena gagn konsekans lor later mem. Oubien erezman, ena gagn konsekans lor later mem, zot pa al pey sa laba, dan laxira, pli dir, pli difisil ankor. E bizin kalkil tousala. Parski napa badinn avek sa kiksoz ki apel lintere la, bann frer, napa badinn avek sa. Dan Koran, Allah finn met bien sever, li dir, anons depi kot li, anons depi Allah ek so Rasoul enn lager pou bann dimoun ki deal ek lintere. Enn lager. Ou sape? Ou gagne sa. Ale kote sa tou, ou gagne sa. Atansion, bann frer. Pa rant dan piez koumsa, me gagn boukou bann mizilman pe tante zordi par larzan fasil, fer atansion sa bann sitiasion. Donk sa se enn dua a demande dan bann sitiasion difisil. Mazinn li Soura Kahf, zot kapav gagn li Soura Kahf, ayat nimero 10, zot pran sa dua la. Mintnan nou kontigne avek listwar, ayat nimero 11 azordi. Kot ler bannla finn demann sa dua la, ler bannla finn demann sa dua la, kouma eski Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn zot? E eski Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn zot? Wi. Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn zot e toutswit. Kouma mo kone toutswit? Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura, dan ayat 11, li dir, فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا. Kouma eski mo kone Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn zot vit? Kouma? Ena? Fa. Sa fa ki zot trouve isi la. Fa montre ki finn reponn zot dua vit, sa fa ki ena isi. Fa, dan lang arab, nou servi pou montre kiksoz ki ariv vit, siksesivman, hein, li pe ansene, kan nou servi fa. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ضَرَبْنَا، ضَرَبْنَا. Ki vedir ضَرَبْنَا? Ki verb sa, ضَرَبَ يَضْرِبُ? Bate. Le verb ضَرَبَ vedir bate. Me isi, li vedir met. Li vedir mete isi. ضَرَبَ vedir bate. Si nou met bate dan fraz la, li pa ale. E nou finn bat zot zorey. Parski ena dimoun, li donn enn explikasion, li dir koumsa, kan ou tap enn dimoun so zorey, bam, tap enn so zorey, enn son koumsa. Ou dir, li anpes dimoun la tande. Li anpes dimoun la tande. Donk, enn sans ase farfelu, nou retourn avek tafsir. Dan tafsir Ibn Ashur, li dir koumsa, ضَرَبَ isi, li vedir mete. Me ki'nn mete? Tradiksion literal, finn met lor zot zorey. Tradiksion literal, finn met lor zot zorey. Sa kestion ki nou poz, non? E ki finn mete lor zot zorey? Ki finn mete? Enn vwal oubien enn obstak lor zot zorey. Me le vwal, li pa mansione dan fraz la, parski se enn kiksoz ki koni. Bann Arab, ena fwa zot anlev bann mo ki normalman nou kone, zot kone ki mo sa, zot kone dan fraz la ki mo pou ena, zot anlev li, zot pa trouv nesesite remansionn sa mo la, zot anlev li. Anfet, fraz la ti bizin ena, فَضَرَبْنَا عَلَى آذَانِهِمْ غِشَاوَةً. Nou finn met lor zot zorey enn vwal, enn obstak. Enn vwal oubien enn obstak. Bann frer, kifer mansionn zorey? Parski normalman, nou kone ki arive la. Bann la pou dormi la. Bann la pou dormi dan somey la. Se koumsa ki Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn zot, zot dua, pou fer zot gagn enn somey. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li dir koumsa? Li finn mansionn zorey, li dir nou finn, koumadir nou finn met enn vwal lor zot zorey, me li pa dir lizie. Kouma eski nou kone enn dimoun pe dormi normalman? Kan so lizie ferme, oh, wi. Kan so lizie ferme, li pe dormi. Par kont, so zorey, kouma nou kone sa ferme, pa ferme? Sa difisil, pa koumsa. Me kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn zorey isi? Kifer mansionn zorey? Ale, dir. Hein? Hein? Pa deranze. Dormi lor zorey. Pa tann nanye. Alor? Ki vedir, pa tann nanye la, ki vedir sa? Pa leve, alor? Ki vedir? Hein? Gagn trankilite. Vedir gagn somey profon. Enn somey profon. Parski normalman, kan dimoun li pa tann nanye, lerla ki vreman li gagn somey profon. Enn dimoun so lizie li kapav ferme, se sa pou montre enn somey profon. Sel enn somey profon ki kapav anpes enn dimoun tande. Pou montre, pou sinifie enn somey profon, pou montre ki kalite somey zot finn gagne, akoz sa Allah subhanahu wa ta'ala mansionn spesifikman zot zorey isi. E nou met sa vwal lor zot zorey, ki zot pa tann nanye. Parski si enn dimoun, so lizie ferme, li pe tann kiksoz. Li pa pe dormi profondeman, li. Kan li pa pe tann nanye, lerla ki li dormi profondeman. Lerla ki wazou kase la. Lerla ki wazou kase. Parski ou lizie kapav ferme, ou pe tann kiksoz. Ou pa ankor dormi la. Ou ankor pe tande, ou pa ankor dormi. Ou wazou pa ankor kase la. Telman pe bann somey kas kou. Me si ou lizie inn ferme, ou zorey inn aret tann bann son, la ou rant dan somey profon, la ou wazou kase. Parfwa, ena bann orater, parfwa, zot fer sa, dan Jouma, koumsa, pe fer Jouma, pe fer khoutba, an tou ka, bann zot lizie inn ferme. Mwa, so khoutba fini la. Ali, enn tipe agase, li pe dormi, li pe koze, li pe kriye lor mikro, li pe dormi la. Agasan, bon. Li leve fer wazou. Li leve fer wazou. Eski li gagn avantaz li? Hein? Li gagn avantaz li? Kisannla ki pou kone vreman si pa sa somey ki linn fer la, li profon, li pa profon? Sa dimoun ki ferm so lizie. Ou konpran? Pa gagn drwa dir dimoun la, al leve fer wazou. Mwa, to kone mo dormi profondeman. Mwa, se enn orater, dir mwa, dimoun, mwa, to kone mo dormi profondeman. Ou konpran sa? Parski mo zorey ti pe tande, mo ti pe tann twa koze, mwa, malgre mo lizie ferme. Mo ti pe tann twa koze. Donk, pou montre enn somey profon, Allah subhanahu wa ta'ala inn servi zorey isi. Pa dir nou ferm zot lizie, li dir nou ferm zot zorey. Nou anpes zot tann okenn son. La, enn somey vreman profon ki zot finn gagne. Bann frer, ayat la, li la. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا, so tradiksion, nou finn met lor zot zorey, mo tradir li koumsa, nou finn met lor zot zorey enn vwal dan lakav pandan plizier zane. في الكهف سنين, سنين عددا, vedir plizier lane. Allah subhanahu wa ta'ala isi, li pa dir konbien lane zot dormi. Li pa dir. Mo pe redir sa trwa premie verse la, ayat nimero 10, 11 ek 12, se enn summary sa, enn rezime de listwar. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa donn detay. Konbien lane zot dormi, li pa done. Depi dir bann la finn dormi enn somey profon, e li explike kouma zot, li donn prev tou kouma zot dormi profondeman, se ki li met, li, Allah subhanahu wa ta'ala, li met enn vwal lor zot zorey. Allah. Allah subhanahu wa ta'ala, du haut des sept cieux, li pran kont so serviter. Inkrwayab. Bann frer, kouma eski Allah subhanahu wa ta'ala finn reponn zot dua? Par enn somey. Par enn somey. Allah subhanahu wa ta'ala reponn zot lapel par enn somey. Ena dimoun ki pe, sa mem tou. Ba, sa gran, gran explikasion la, zot lakav, zot vini, sa zefor zot fer la. Enn somey. Zis fer zot dormi. Me sa somey la ki finn fer, bann frer? Sa somey la ki finn protez zot iman kont fitna ek shirk. Enn somey finn protez zot iman kont fitna ek shirk. Finn protez zot kont imiliasion de zot bann lennmi. E finn fer zot trouv verasite de zot iman. Parski kan zot finn leve apre, zot trouve lepok finn sanze, zot trouve sa ki zot ti amenn iman, sa ki zot ti krwar la, sete laverite sa. Tousala finn arive atraver ki ete? Enn somey. Allah. Tousala finn arive, tousala finn realize. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn bouz bel pion li. Pa'nn bouz enn montagn, pa'nn bouz nanye, li finn fer enn somey la. Enn somey, tousala arive. Li sanz le kour de listwar avek enn somey. Allah subhanahu wa ta'ala, bann frer, li servi bann kiksoz sinp pou li protez iman de bann moumin. E koumsa mem, li servi pe de soz kan li anvi detrir so lennmi. Pa bizin gran kiksoz avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa bizin gran kiksoz. Pou li detrir Abraha avek so larme lelefan, ki li servi? Zwazo. Ti, ti zwazo, pa gro, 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 dous, pa gete, non. Ti, ti zwazo, avek bann ti ros ki ena dan zot lapat. Ti zafer. To pe komet zina, petet pa komet zina, to pe dir, non, il faut être open-minded. We are living in 2015, you must be open-minded, man. Hein? Fode pa nou bazar nou ferm lespri. Les bann zenes la defoul zot. Nou donn zot bann mwayin de proteksion. Hein? Zot defoul zot selman. Non, pa sa ditou. Non, pa sa ki protez. Allah subhanahu wa ta'ala, to pe fer kiksoz ki pa bizin, li donn twa enn maladi. Enn sinp ti zafer. Enn sinp ti viris dan to lekor, to sistem iminiter debalanse andan. To sistem iminiter, kan li trouv enn foreign body, kan li trouv enn etranze dan lekor, li lager. Li pou al lit kont sa maladi la. Kan sida rantre, ki li fer? Li nouri li. Li donn li nouritir. Li nouri maladi la andan, ziska li detrir to sistem konpletman. Sinp ti zafer. Sinp ti zafer. Inkrwayab sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa bizin gran kiksoz pou protez enn dimoun so iman. Pa bizin gran kiksoz. Sinp, sinp zafer. Sinp, sinp kiksoz. Parfwa, sa arive kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam mansione dan bann liv sira. Ena bann oter ki mansionn sa, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti interese enn fwa pou li al, e ti ankor zenn, ti interese pou li al enn maryaz. Bann zenes dan so landrwa ti pe al enn maryaz, enn fet, li ti interese pou li al sa. Kouma eski Allah subhanahu wa ta'ala finn protez li sa ler la? Parey, setadir gagn enn soley. Bann sinp zafer Allah subhanahu wa ta'ala, li protez iman enn dimoun. Enn zenes pe rod al fer pese, e li pe ale, anplis li tann enn ayat Koran ki rapel li a lot, li retourne, li aret fer sa pese la. Sinp, sinp kiksoz, bann frer, ki ariv dan nou lavi, ki rapel nou a lot. Nou pe pase, dan nou leker, ena boukou koler. Nou vini, nou nek nou tann enn kozri, tann enn bagay ki dir enn parol, enn sel parol, nek leker inn sanze. Konbien dimoun koumsa, ti dan sime traver, nou rant dan masjid enn zour, pe ekout enn zour, pe ekout enn khoutba, bien pe ekout enn kozri, enn sel parol dimoun la inn dir, Allah subhanahu wa ta'ala fer sa enn parol la desann dan dimoun la so leker. Inkrwayab sa. Sinp, sinp kiksoz. Sinp, sinp zafer. E konbien bayan, konbien kozri nou kapav fer, dir bann paran koumsa, e bann paran, pran kont zot zanfan, fer gate zot zanfan, take care of them, pran zot kont bien, res avek zot, donn zot letan. Boukou koze nou kapav koze. Boukou sesion nou kapav fer. Zordi la, mo vinn get zot la. Mo donn mwa enn ti anekdot. Bann profeser finn pibliye sa lor Facebook, ki'nn ariv enn profeser dan Moris. Enn madam sa. Se pou zot, pou get kouma enn sinp zafer, li kapav sanz leker enn dimoun. Nou, nou pe fer gran kozri lor kouma bizin pran kont zanfan. Enn sinp zafer enn zanfan dir, li fer lefe. Enn profeser dan klas, li donn enn konpozision pou ekrir. Konpozision, so tit sete kwa? Kouma mo ti anvi Bondie kre mwa? Kouma mo ti anvi Bondie kre mwa? Dan ki form mo ti anvi Bondie kre mwa? Zanfan la, enn zanfan finn ekrir enn konpozision, li dir koumsa, mo ti anvi Bondie kre mwa kouma enn televizion. Me ki fer? Li dir dan konpozision la ki, parski sel kiksoz, sel obze dan mo lakaz ki mo papa, mo mama, mo ser, mo frer pas pli boukou letan. Ler mo papa sot travay, vini televizion, mo mama sot travay, vini televizion, mo frer ser televizion. Ler mo ti kontan ki bann la get mwa sa kantite ki zot get televizion. Allahu Akbar. Ler sa profeser la inn gagn sa, li'nn koumans plore, li'nn pran de misik dan lakaz. Ki fer? Parski sa zanfan ki inn ekrir konpozision la, so zanfan sa. Allahu Akbar. Li gagn mesaz la bien sa. Pa kapav dir pa non, parski li pran sik dan lakaz tou. Anyway, bien, bien. Sa enn ti kiksoz, me kouma li kapav sanz enn dimoun, sanz enn lavi konpletman. Sa, e la, kouma li arive, mo enpe drol tanto, kan mo pe rant lakaz tanto, mo pe fer gate, mo ti papa enpe plis zordi. Oh! Tou koze ki mo fer, tou koze ki mo koze, pa fer lefe. Olie enn madam ki arive, li plore dan lakaz la, mo dir, sanzman inn fer. Alhamdulillah. Bann sinp ti kiksoz dan lavi arive. Allah subhanahu wa ta'ala fer bann kiksoz la arive, li sanz leker sa dimoun la. Parski Allah subhanahu wa ta'ala, li pran kont so bann serviter, li bann frer. Li pran kont bann dimoun ki ena liman. Li pran kont, li anvi ki bann dimoun ki ena iman fer tawba, retourn ver li. Li kontan sa kiksoz la. Li pou donn nou sa bann kiksoz la. E li pa bizin servi bel, bel armada, bel, bel, sipa prozekter, laptop, pa bizin fer tousa. Bann sinp zafer, enn somey, bann frer. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn bann la somey. Swiv sa la. Nou pena boukou ayat, zis de ayat, trwa ayat, nou fer refleksion lor li. Pa dormi pou trwa ayat, si, mwa, mo ti pe fer 10 koumansman, mo dir, me si mo fer trwa. Mo pa dormi pou trwa la, si. Allah finn donn bann la somey. Me ki li finn donn nou pou nou protez nou kont fitna? Bann la finn gagn somey pou protez zot kont fitna. Me nou, ki nou finn gagne, bann frer, pou nou kapav protez noumem kont fitna? Bann la gagn somey. Premie kitsoz ki nou gagne, nou, Al-Quran. Bann la finn gagn somey, nou finn gagn Al-Quran. E nou pe get bann la somey, get sa, nou gagn somey, hein, mashallah, nou gagn somey. Me bann la get nou, get zot, hein, zot gagn kalamullah, zot gagn Allah so parol la. Zot realiz sa? Zot realiz sa? Nou pe get bann la zot somey, nou pe etone, enn mirak. Me pli gran mirak dan nou lakaz, nou pa pe kone. Pli gran mirak dan nou lakaz, nou napa pe kone. Al-Quran. Me sa bann la gagn somey, nou gagn Allah so parol, Allah koz avek limanite. Al-Quran. Answit, ki nou gagne, bann frer, pou protez nou kont fitna? Dua. Dua. Si enn zenes anvi protez li kont fitna zordi, pena lot ki dua, pena lot ki Quran. Nou kav ki ete, bann frer, nou kav. Nou, nou kav ki ete. Nou kav ki ete, nou, nou lakav, nou kavern ki ete, nou. Al-Quran, dua. Pa pans pa res lor Montagn Sinior, hein? Gagn serpan la. Pa pran, non. Nou res parmi dimoun, me selman nou ena bann kavern kot nou bizin kasiet nou isi. Lakav li sinbolik, kot enn plas kot nou kasiet pou protez nou kont bann fitna. Al-Quran, dua, refizie nou avek sa bann kitsoz la. Res avek Quran, bann frer. Res avek dua. Tou le matin, gramatin, demann dua boukou. Fer travay, demann dua, Allah, protez mwa kont bann fitna ki kapav ena. Protez mwa kont bann dout ki kapav ena. Sinp, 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 seki kapav arive. Ou rant travay, enn koleg travay, li so leker malad, li ena dout dan so leker. Toultan ena dout dan so leker. Li vinn avek ou, li dir koumsa, to kone, me kifer bizin rant ek lipie drwat dan masjid? Sa enn pli gran kestion existansiel ki enn dimoun li kapav poz ou la. La ou pa reflesi, pa si kase koumsa. Dout dan leker. Bann fitna sa. Bann fitna sa. Bann fitna ki rant dan leker. E, to profet ti marye avek enn zanfan. Fitna ki rant dan leker. Non, mo profet zame ti marye avek enn zanfan. Mo profet ti marye avek enn madam. Ti ena 9 an, li ti full-fledged woman kan li ti marye avek li. Bann dout ki bann la amenn dan leker, fer ta pans bann kitsoz gonaz. Se bann proteksion, demann dua boukou, Allah, protez mwa kont bann fitna, protez mwa kont bann tantasion, bann shubhat, bann dout ki bann dimoun mete. Answit, ki bann kitsoz ankor, ki bann kavern nou bizin kasiet, nou bizin refizie, se avek bann alim, avek bann dimoun ki ena konesans, avek bann dimoun ki pe aktif pou donn konesans, res pre avek sa bann dimoun la, res dan konpagni sa bann dimoun la, bann alim. Parski enn berze, enn troupo mouton, li bizin res pre ek so berze. Sinon, pa ki arive, lelou pou manz so bann mouton fasilman. Bann frer, shaytan, enn de bann stratezi ki linn servi dan 21em siek pou fer dimoun egare, se ki li detas dimoun avek bann dimoun ki ena konesans. Li fer ou panse, me Koran la desann pou tou dimoun sa. Tou dimoun kapav vinn alim. Li detas nou avek bann alim. Li detas nou avek bann bayan, avek bann kozri. Lontan, ler ti pe fer kozri, nou rapel, bann parwes, se lepok, bann Daoudi pe fek vini, pe fek debarke fresh, pe vini pe fer kozri. E pe fer kozri dan Port Louis koumsa la. Loto pena plas pou ale. Pena plas pou roule. Lakalite la. Anbouteyaz partou. Ki fer? Pa, si pa enn gran star, enn minis, enn, pa gete, non. Non. Se zis bann parwes, alhamdulillah, bann parwes, Daoudi, bann frer ki vini pe fer kozri, pe gagn sa konsey dimoun. Alhamdulillah. Zordi, apre bann dimoun la vinn plengne, bann dimoun la vinn plengne, pe gagn isi, la, pe gagn Saint-Anne, pe gagn par isi, pe gagn par la, pe gagn par la. Me vinn dan bann plas kot pe fer zikrullah. Vinn dan bann plas kot pe fer zikrullah, pe mansionn Allah. Res atase ek sa bann plas la, bann frer. Bann bayan kot to pou gagn bann rapel toultan, tre inportan sa. Osi, nou bizin bann bon konpagni. Nou bizin bon kamarad. Sa si se enn kav pou nou, se enn kavern pou nou. Sa ki nou ena bann bon kamarad, zot pou ankouraz nou pou fer lebien. Osi, nou pans lamor. Se sink kiksoz ki Sheikh Mokhtar Shanqiti finn dir. Si enn dimoun anvi protez li kont fitna, oubien si enn dimoun trouve so iman pe diminie, pe desann, get dan sa sink kiksoz la, bizin ena dan sa sink kiksoz la ki ou pe fer neglizans lor la. Si enn dimoun pe dir, mo pe santi mo iman pe bese, get enn kout dan sa sink kiksoz la. Bizin dan sa sink kiksoz la, ena bann kiksoz ki ou pe rate, ou pa pe fer, ki akoz sa ou iman pe diminie. Korek, premie la, sete Al-Quran, dua. Answit, konpagni de bann ki ena konesans, bann bayan, ekout bann kozri. Answit, bon konpagni, bann dimoun ou pe frekant, bon dimoun. Answit, pans lamor, dhikrul mawt, al qabristan enn fwa par mwa, oubien enn fwa 2 mwa. Gard li, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Zourul qubur fa innaha tudhakkirul mawt", vizit bann kabar, bann tom, parski zot fer pans lamor. Sa, li fer lefe kouma li gagn, li protez sa dimoun la kont fitna. Kan dimoun li imazinn lamor, li koup so lanvi pou al fer pese, li koup so dezir pou al fer fitna. Di moman ki li pans lamor, lamor se li fer sa lefe la, sa. Dhikrul mawt. Bann frer, nou kontigne mintnan, nou ansene avek ayat nimero 12. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا." ثم بعثناهم. Le terme ba'th, le terme ba'th veut dire ressusciter, veut dire refaire vivre après la mort. Refaire vivre après la mort. Isi, li ve dir réveiller après sommeil. Li ve dir réveiller après sommeil. Nou kontigne. Pou montre kifer Allah subhanahu wa ta'ala, li pa'nn servi, ena enn term an arab ki ve dir nou lev enn dimoun apre ki li'nn dormi. Le term se ayqadna. Li kapav servi thumma ayqadnahum. Answit nou finn revey zot. Si bann la dormi, zot pa mor, nou revey zot. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li servi ba'athnahum. Nou resisite, nou fer zot reviv, kouma dir, apre lamor. Li finn servi sa term la pou montre so kapasite pou lev dimoun apre zot lamor e osi kouma sa pou ete. Li finn servi sa term la pou sa rant dan latet dimoun, dir, kouma, me mo ena kapasite, koumsa mem mo pou lev twa. Apre to lamor, koumsa mem mo pou revey twa. Parski pou ena bann kiksoz ki bann la pou dir, kan bann la pou leve la, pou ena bann kiksoz ki zot pou dir. Koumsa mem kan pou revey bann dimoun zour qiyama, zot pou dir sertin bann kiksoz. Mo montre twa, Allah subhanahu wa ta'ala so kapasite pou lev dimoun apre lamor, e kouma li pou fer li isi, kouma li pou ete sa kiksoz la, li fer twa, kouma dir, viv kiksoz la avan li arive. Viv sa moman, relev dimoun apre lamor la, li fer nou viv sa. Parski ena bann frer, fer asize enn zour, esey reflesi ki enn zour mo pou mor e enn zour mo pou releve. Nek asize reflesi lor la enn zour. Enn zafer pa fasil sa. Enn zafer pa fasil sa. Pou nou arive imazinn sa kiksoz la, li pa fasil sa. Pou nou arive konpran sa, li pa fasil sa. Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou enn imaz kler. Mo montre twa li, enn kiksoz ki deza arive sa. Answit, osi, Allah finn servi le term ba'athna, parski somey li osi koni kom enn lamor. Somey, li koni, li osi enn lamor sa. Kan nou dormi aswar, ki nou dir, Allahumma bismika amutu wa ahya. Wala, mo pe dormi, par to nom, mo pe dormi, sorry, par to nom, mo pe mor, e mo pou reviv. Donk, somey, se enn lamor. Dapre Sheikh Uthaymin, li isi, li dir koumsa, Allah finn servi le term ba'athna, parski sa somey ki nou finn gagn la, li sinonim de lamor, somey, li sinonim de lamor. Answit, Allah dir, lina'lama. Nou finn resisit zot, nou fer zot reviv, lina'lama. Ki vedir lina'lama? Le term vedir pou ki nou kone. Me isi, li vedir pou nou trouve. Konpran sa bien. Allah dir koumsa pou nou kone. Eski Allah bizin kone nou? Hein? Allah dir kouma nou teste zot pou ki nou kone parmi zot ki bann ki vremem ena, ki bann ki vremem sinser e bann ki pa sinser. Allah kone nou? Allah kone nou. Ou kone si pa ena iman dan to leker, ou pa ena. Allah kone pa? Allah kone. E ki explikasion bann la donn lor la? Li donn de explikasion. Premie, li dir koumsa, ena de kalite konesans. Avan larive d'enn kiksoz, E deziem, apre larive d'enn kiksoz. Avan enn kiksoz, avan enn evennman pou arive, ena enn konesans. Kan kiksoz la fini arive, ena enn lot kalite konesans ki deroule. Pou nou, sa konesans la, eski li parey, li pa parey? Konpran bien la? Reflesi. Ena evennman A pou arive. Avan sa evennman A la arive, ena enn konesans. Kan evennman A inn arive, ena enn lot, nou pran konesans ki evennman A inn arive. Vre pa vre? Eski pou nou, antan ki imin, sa de konesans la li parey? Hein? De konesans la li parey? Non, pa parey. Premie konesans, se konesans avan enn kiksoz pou arive, e deziem konesans, se konesans kan kiksoz la inn arive. Pou nou, li pa parey, sa, parski ki fer? Avan li arive, nou pa kone li pou arive. E kan li arive, nou ti santi si li pou arive. Kan li finn arive, mintnan nou sir, nou gagn yakin ki li arive. Se pa vre? Me pou Allah subhanahu wa ta'ala, eski sa de konesans la li parey? Hein? Wi, li parey. Sa de konesans la li parey. Kan li pe dir pou nou kone, li deza kone li. Me la, li servi li pou fer aparet. Lina'lama vedir fer aparet. Li pou montre aster la. Li pou fer aparet. Li pou fer aparet kiksoz. Par exanp, nou pou kone, par exanp, nou pou teste zot ziska ki nou kone parmi zot ki bann ki vremem ena pasians, ki bann ki vremem mujahid fi sabilillah, e bann ki pares. Panse Allah subhanahu wa ta'ala pa kone, li kone li, me li pou fer aparet sa kiksoz la. Li pou fer li sorti la. Par exanp, toultan mo pran sa lexanp la, enn papa, li dir, mo ena iman, fer boukou bon travay, alhamdulillah, kan so garson mor, li dir, wallah, si vremem to existe, la retourn lavi dan mo garson. Destin vini, kiksoz ki ena dan leker paret. Kan destin vini, se kiksoz ki ena dan leker la, li paret, li vinn deor, li aparet dan lalang, li aparet dan bann aksion. La, nou kone pa to pe fer, nou pe pase. Lina'lam, pou nou fer aparet. Lot explikasion ki bann la done, sa deziem konesans la, se lor la ki pou baze pou rekonpanse ou pinir. Evennman A. Evennman A pou arive la. La, pou ena enn dimoun, li pou fer enn vol, li pou kokin. Ah, be li pou tonbe la. Pou kokin. Eski Allah subhanahu wa ta'ala kone ki li pou kokin? Wi. Eski li gagn drwa pini sa dimoun la? Non. Tan ki li pankor arive. Sa mo dir enn konesans avan laksion, enn konesans kan laksion la finn arive. Sa konesans, sa deziem konesans ki sot la finn arive, lor la ki gagn drwa pini oubien pa pini. Sa konesans avan la, pena thawab, pena jaza, pena rekonpans lor la, oubien pena pinision lor la. Allah subhanahu wa ta'ala, li fini kone tou, sakenn parmi nou la, ki nou pou fer dime, ki nou pa pou fer. Li kone pa kone? Avek presizion, pa kone presizion? Kone presizion. Li kone sak segonn dan nou lavi, ki nou pou fer, ki pese, ki bon aksion nou pou fer, li kone tou. Me eski li gagn drwa, mo fini kone ki to pou fer twa, dan lanfer. Twa, mo fini kone ki to pou fer, dan jannat. Li koumsa? Non. Li les twa fer li. La, se enn deziem konesans. Lor sa deziem konesans la ki ena rekonpans oubien pinision la. Sa ki li dir, lina'lama. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. Nou finn fer zot reviv, tradiksion, answit nou finn relev zot pou ki nou fer aparet ki de de parti ti mie konte konbien letan zot finn res dan lakav. Konpran sa verse la? Zot avek mwa la, konmsa? Zot avek mwa la? Mo repran tradiksion. Answit, nou finn relev zot pou ki nou fer aparet ki de de parti. Hizb. Hizb, se enn mo ki zot kone bien. Mashhour, mashhour, hizb. Hizbullah, Hizbullah. Hizb, se parti. Hizb, se jamaat. Jamaat enn dimoun, enn group dimoun. Hizb. Hizbullah, sa vedir enn group dimoun ki apartenir a Allah. Hizb. Hizbayn, isi li duel, li de. Hizbayn, ena de parti alor. Donk, Allah dir koumsa, nou finn relev sa bann la pou nou fer aparet, pou nou montre ki sa de parti la ti mie konte konbien letan zot finn reste dan lakav. Par dir isi, kisannla sa? Se de group de bann abitan de zot pei ki ti diverze lor konbien letan bannla ti res dan lakav apre ki zot finn kone ki bannla finn releve depi somey. Konpran li la? Ler bann dimoun dan lepok la finn tann dir ki bannla finn leve dan somey. Dan sa pei la, ti ena de group dimoun ki finn koumans diverze. E la, dir, non, zot inn res ladan pandan 120 lane, pandan 200. Lot la, lot group la, dir koumsa, sakenn inn esey devine konbien letan zot finn res la. Ziska finn ena de group dan sa pei la, finn ena de group. Enn ki dir bannla finn res tan lane, lot ki dir ki bannla finn res tan lane. Sa se interpretasion de Ibn Ashur. Zot konpran? Alor, kouma nou finn fer aparet pou nou montre ki sa de group la, lakel ki ti ena rezon, kisannla ki vreman ti mie konte, kisannla ki vreman ti ena rezon, le kont ki zot finn fer konsernan bann Ashab al-Kahf. Answit, bann frer, sa sete le rezime de listwar. An trwa verse, Allah subhanahu wa ta'ala rezim sa listwar la net. Premie verse, إذ أوى الفتية إلى الكهف. Bann zenn finn al dan lakav, zot finn demann avek zot Rab, ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. O nou Rab, donn nou pitie e fer nou sitiasion vinn korek. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, فضربنا على آذانهم, nou finn met enn vwal lor zot zorey, e nou finn andormi zot, سنين عددا, plizier lane nou finn andormi zot. Apre, Allah subhanahu wa ta'ala dir, ثم بعثناهم, answit nou relev zot depi zot somey, لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا, pou ki nou kone ki sa de group la ki finn vreman pran kont, ki finn ena rezon lor kantite letan ki zot finn dormi. Sa sete rezime de listwar, sa. Answit, dan la prosenn ayat, ayat nimero 13, Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Ki vedir sa? Nou get premie bout la. نحن نقص عليك نبأهم بالحق. Enn lafors extraordiner sa, premie la, verse la. La, listwar la koumanse an detay la. Allah subhanahu wa ta'ala koumans rakont listwar an detay la. Li pou al dan bann detay la. Li pou al dir konbien lane ena. Li pou al dir ki bannla finn fer. Kouma zot ti ete dan kav la. Li pou rant dan detay aster la. Allah subhanahu wa ta'ala, li koumans sa verse la par نحن. نحن, ki vedir نحن? Nou. نحن, li dir nou. Kifer li servi nou? Ziska dir, نقص عليك. Ziska pa mansionn نحن. E la, olie dir فضربنا, nou finn met lor zot zorey enn vwal. Li pa dir نحن ضربنا, li pa dir nou ki met enn, non, non. Isi, li dir, nou pou rakont twa. Nou pou rakont twa. Ki vedir sa? E kouma dir, enn group dimoun pe koze koumsa la. Enn trale palab pe deroule. Koumsa la, pe dir, ta, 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 ta. Enn bann li koze, e, get sa aster la. Ena enn tou zafer la, mwa ki pou koze aster la, mwa ki pou dir twa. Sa vedir, e, mwa ki pe koze aster la. Sa ki bann la dir, sa ki pa osi bann la. Ena lot zafer, mwa ki pe dir twa zafer. Li servi sa nou la, li amenn sa nou la pou li met enn anfaz. Bann dimoun avan ti pe diverze. Ena ti pe dir 120 lane, ena ti pe dir 200, ena ti pe dir 300. Zot ti pe diverze, donk konbien letan zot inn reste? Zot ti pe diverze, ena ti pe dir koumsa, Ashabul Kahf zis 300, Ashabul Kahf zis 700, Ashabul Kahf zis sipa 1400. Zot ti pe diverze lor nonb. Aster Allah subhanahu wa ta'ala, koumsi dir leprofet koumsa, met tou sa bann dir la dan kwin. نحن نقص عليك. Nou ki pou rakont twa zistwar la, aster. Allahu Akbar. Nou ki pou rakont twa zistwar la, se met lanfaz. Met lanfaz. بالحق. بالحق. Ewa. Met sa bann zafer de kote. Samem ki bann Zwif avek bann Quraysh, pa'nn trouv pena mwayin pou refit Allah subhanahu wa ta'ala. Zot pe deal avek Allah. Zot pe deal avek Allah. Samem bann ki ti panse zot kapav fer trik avek Allah sa. Zour samdi, zour samdi, to kone sa. Allah dir pa lapes samdi, zot met file dan lamer vandredi, zot. Alor, zot rekolte pwason dimans. Zot fer trik avek Allah. Allah pini zot severman. Avek Allah, pena sime. Zot pa'nn kapav refit. Allah finn reponn zot sa enn fason, zot pa'nn kapav dir nanye. Allah subhanahu wa ta'ala, نحن نقص عليك نبأ. Nou ki pou rakont twa sa. Pa koz de X, Y, Z. Me ena dimoun kapav dir, me kifer Allah servi nahnu, servi nou? Eski Allah li pa sel? Li pa enn sel? Kifer li finn servi nou? Dan lang arab, bann frer, kan enn kikenn li servi le pliriel pou koz konsernan li, li montre ki ete, li montre grander. Kan li servi pliriel pou koz konsernan li, e lefe li tousel, li servi sa pou montre grander. Bann Arab, bann lerwa arab isi, souvan defwa, kan zot dir, zot anvi dir, mo pe donn enn lord la. Zot pa dir mo pe donn twa enn lord la, nou pe donn twa enn lord la. Nou pe dir twa fer sa. Pa pe montre imilite, ha. Kan zot pe dir nou pe, li montre imilite. Me dan lang arab, kan to servi nou pou dir kouma nou ki pe, to tousel, to pe dir nou. Se montre grander, ta'zim, montre ki sa dimoun, sa kikenn ki pe koze la, ena enn gran valer. Akoz sa, li dir nahnu, nou ki pe dir twa. Naqussu alayka naba. Le term naba ve dir enn nouvel inportan. Nou ki pou rakont twa zot nouvel. Naba, dayer, ena enn soura ki apel soura An-Naba, ve dir enn nouvel inportan. Nou ki pou donn twa zot nouvel inportan. Nou ki pou rakont twa zot zistwar. Apre, Allah dir koumsa, bil haqq. Zot trouv sa mo bil haqq la? An verite. Tradiksion literal, se an verite. Sheikh Uthaymin inn fer enn zoli pwin lor sa term bil haqq la. Li dir, bil haqq, li konpoze de kat kiksoz. Pou enn dimoun koze, oubien pou Allah subhanahu wa ta'ala, pou li pe dir ki li pe koz avek haqq, li pe koz avek haqq, laverite, bizin ena kat kiksoz dan sa haqq la, pou haqq la apel li haqq. Zot pe swiv mwa la? Bizin ena kat kiksoz dan haqq la, pou haqq la apel li haqq. Ale, sa vinn. Premie kiksoz, tradiksion literal, se an verite. Premie kiksoz, so koze bizin baze lor konesans. Enn dimoun ki vreman li anvi teste. Pa kouma dir, wi, mo anvi teste ou. Eski mwa mo pe koz avek haqq? Me get enn kou, si to pe koz lor konesans. Kan to pe dir enn kiksoz konsernan Allah subhanahu wa ta'ala, so din, gete si to pe dir li bazan lor Koran, lor Sunna, oubien to tann tande par la. Hein? Atann, to pe tann tande la. Kapav al fer pese plis ki shirk, pli grav ki shirk. Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. To dir kiksoz konsernan Allah ki zot pa kone. Grav sa. Si enn dimoun, si to anvi kone si pa enn dimoun li lor haqq, gete si pa li pe koz avek konesans, bazan lor Koran ek Sunna. Li pa pe lager dan vid, dan vid. Non, li pa pe koz dan vid, li pe koz lor Koran ek Sunna. Sa premie soz. Deziem, si pa so koze la, li baze lor laverite. Dimoun la, li pa tourn sa ayat Koran la pou li suit his purpose. Dimoun la, li krwar dan enn kiksoz. Sa kouma dir, li krwar ki enn mousalman gagn drwa pa fer namaz. Li krwar ki enn mousalman gagn drwa pa fer namaz. Li krwar ladan. Avek boukou resers, hein, resers. Li arive trouve ki mousalman, ena mousalman fer bien, ena mousalman fer bien. Li ariv enn nivo spiritiel telman for, ki se pa bizin fer salat. E wi. Ase kan li pou expoz sa, li amenn ayat Koran, amenn hadith pou. Ki li fer? Li tourn ayat Koran, tourn hadith la, dapre so verite, dapre so panse. Li bizin baze lor laverite, lor haqq, laverite. Trwaziem, so koze bizin ena elokans. Allah subhanahu wa ta'ala, kan li pe koz haqq, li pa pou dir twa koze la kouma dir enn koze grosie. Li pa pou dir twa dan enn fason grosie. Li pou dir twa dan enn fason elokan. Ki vedir elokans isi? Zoli parol ek klarte. Zoli parol ek klarte. Li ena bon fason koze, bon fason dir, e li kler dan so mesaz. So mesaz pa anbigu. So mesaz pena anbigite ladan. So mesaz kler, direk, to konpran, fasil pou konpran. Parey kouma enn fwa Aisha radiyallahu anha, li trouv bann dimoun pe marse, e bann dimoun la pe marse, kouma dir, pe marse, kouma dir, pou montre zot inpe pa les gare, kouma dir, mo pa kone kouma sa marse pa les gare la, kouma dir, dousman, dousman, subhanallah, subhanallah, marse pa les gare. Aisha radiyallahu anha dir, "Sa bann dimoun la sa?" Ala, se koumsa, sa bann dimoun ki ena taqwa. Aisha radiyallahu anha, kouma mo konn Omar bin Al-Khattab, kan li ti pe marse, li ti pe mars vit. Kan li ti pe koze, li ti pe koz kler. Enn sel koze konpran. E kan li ti pe bate, li ti pe fer gagn dimal, e li ti parmi bann dimoun ki ti ena plis lafwa. Enn dimoun ki lor haq. Kan to lor haq, to pa bizin pas par, to pa bizin anbigu de to koze, to bizin kler, to kler. Par exanp, enn fwa, enn bay, le frer Siddick Dowlut ti gagn alterkasion avek li, enn ti problem avek li. Siddick Dowlut ti dir so garson koumsa, so garson ti pe met bann tawiz, bann, kouma apel tabiz, tabiz. Atas bann kiksoz la, apar bann kiksoz avek li. Siddick, le frer Siddick ti dir koumsa, pa met bann kiksoz koumsa, shirk sa. Garson la, dan lakaz, avek so papa. So papa vini, li dir koumsa, Siddick koumsa, kifer ou dir aret met sa? Li dir koumsa, me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir koumsa, selwi ki apann enn kiksoz avek le bi pou gagn proteksion avek sa, li shirk. Tamaim wa tiwala shirk. Li dir dimoun, li dir, to kone, to tro feb pou konpran sa bann kiksoz la. Sa nou apel sa dialite. Li dir, dialite, ki vedir dialite? Li dir, me mo osi, mo fer enn tigit liniversite, pa boukou, enn tigit mem, me mo kapav konpran, mo trouve, mo dir pa dialite. Non, sa vedir ou ariv enn nivo pou konpran sa. Ou pa pou konpran, avek lespri ou pa pou konpran sa. Ah, dakor. Me kifer ou bizin, si ou lor haq, haq li bizin kler li, bizin transe li, li bizin pena, kouma dir, pa pe tro konpran ki ou dir, bizin kler. Fer ou konpran kiksoz ki anbigu. Non. Si ou anvi kone si pa mwa mo lor haq, get sa. Koz trwa kiksoz la. E katriem kiksoz, so koze bizin ena lanvi pou amenn sanzman pozitif dan dimoun la. E sa kat kiksoz la, enn kiksoz tre inportan pou bann ki anvi fer dawa. Sirtou bann ki anvi fer dawa. Bizin ena sa lanvi. Bizin koze, kan ou pe koze lor konesans, kan ou pe koze lor laverite, kan ou pe koze, trwaziem, servi bann meyer parol. Parfwa, ler ena bann dimoun, kan zot koze lor minbar, parfwa, mo dir, sey blage ar ou la. Si desann gagn baton la, sey baton, sa baton la. Servi bann koze grosie, parfwa, lor minbar. Zoure, lor minbar. Pa gagn drwa. Pa sipoze servi enn langaz grosie lor minbar, sirtou lor minbar dan Zouma, dan khoutba Zouma. Pa sipoze servi enn langaz grosie. Me servi zoli parol e bizin kler dan explikasion. E katriem,